kayo iti amin a lugar. Amen. Kayo iti amin a lugar, ket pagbalin ninyo ida nagalak, bunyagan ninyo ida iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Lag itenyo nagtakto dita sibayo. Lag itenyo gitay ko pangawan kaano man. Kayo iti amin a lugar, ket pagbalin ninyo ida nagalak, isuro ida iti amin imbibigin ko kada kayo. Lag itenyo nagtakto dita sibayo. Lag itenyo gitay ko pangawan kaano man. Lag itenyo nagtakto dita sibayo. Lag itenyo bigay ko pangawan kaano man. Kayo iti amin a lugar, ket pagbalin ninyo ida nagalak, isuro ida iti amin nga imbibigin ko kada kayo. Lag itenyo nagtakto dita sibayo. Lag itenyo gitay ko pangawan kaano man. Lag itenyo nagtakto dita sibayo. Lag itenyo gitay ko pangawan kaano man. Thank you. Welcome, Uncle. God bless you.